Yeˍsuˆ maꞈ poˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'oꞈ e loˬ. Nawˬ yonˍ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ oˇ ve na e la ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Chaw yaˇ lehˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ ve hk'aw, tawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shaˍ te shaˍ yonˍ yeˬ jaˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa piˇ ve anˇ jaˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui geh lo teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve kanˉ maˇ cawˬ ve yoˬ.